Kacunduk malih ring Onéno Kreatif. Wih, wih, semengan suba panak-panakné Pan Baluk. Meseh né kalimang luas ya pesu ka balé banjar. Kal milunin bulan basa Bali, nyalin aksara Bali, ajakan nulis di lontar. Nah, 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 semangat, semangat. Pang misi pucuk bang koné udang né koné I Eno né mula jeg demen ja mapayas ya. Wih, jani kal ngantiang nasi né sarapan malu sarapan apa sing seduk pasangan ya pan. Wih. Ketanjung ka di batisné I Eno to kerambik koné pragat mapasang di tengah misi kerambik medug di sisi nu dangsang. Nah, berdoa malu berdoa nah, nah. Sekenan-sekenan apa dadi ini tenaga né nasi né ya, tunas né. Né lén gaya makan beli né, batisné kejer-kejer, beténé misi kuluk ngantiang. Rawa lén gaya. Nah, nah, kéto ba ingetang masih nasi copang icéné kerahayuan. Kacerita jani suba neked panakné Pan Baluk, I Eno ajak I Oné di balé banjar. Wih, pada tari panyembrama né, tari penyambutan né. Ih, mantap, jegég-jegég penari né, nah, nah, nah. Yowana né, yowana né, wih, né ibu-ibu ané masatu anjap né. Nah, né jani bo kal dibuka acara oleh Bapak Majelis lan Jero Bendésa né bahwa setelah pukul kempur, jani acara segera dimulai. Kempur né cenikan kén gong. Né ketua yowana, né bintit ya ngembatang karpet né mempersiapkan segala sesuatu. Semangat, semangat. Ah, né, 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 becik né, becik né, admin né, ngisit-ngisitan sandal né malu. Bagus, bagus. Nah, nah, né alit-alit SMP né, Bu. Semangat né. Artinya ada nulis di lontaré. Ah, ini nyalin. Oh, jeg semangat-semangat saja né melajah nulis bahasa Bali né. Semangat. Asli apa sang Pan Baluk? Asli apa, Mas? Nah, nah, di pengumuman jayanti né atau juara né jani né. Nah, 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 nah. Menetapkan keputusan juri tidak dapat diganggu gugat. Dengan memperhatikan Ni Komang Sopianti antuk nilai 208. Antuk nilai 248. Kapolihang olih I Gedé Aldio Pradista. Jayanti kaping kalih antuk nilai 258, kapolihang olih I Kadék Ardian Mureno. Maan masih pananglepan balok Jayanti. Nah, nah, semangat, semangat tahun depan, Bin, tahun depan, Bin. Antuk nilai 268, kapolihang olih Gedé Garda Satya Wangsa. Kaping kalih bentuk utawi wangun aksara, kaping tiga punika teknik penulisan, kaping empat punika kerapian utawi kebersihan sesuratan, kaping lima ketuntasan. Menetapkan Jayanti kaping empat antuk nilai 103, kapolihang olih I Kadék Dwi Payana Putra. Jayanti kaping tiga. Niki selisih paling tidak. Nah, nah, artiné antuk nilai 105, ané bo maan juara, kapolihang olih Ni Kadék Ari Sinta. Da bes lega, da bes demen. Ané sing maan masih da bes kecewa. Artiné bin atiban, mudah-mudahan ada cara-cara kéné né. Nah, nah, jak pokokné jak semangat, pokokné jak pesu, pokokné jak barengin gitu. Apa jadi jak barengin gitu. Jayanti kapertama antuk nilai 112, kapolihang olih I Déwa Madé Kurniawan. Ada mana turun bangun, sakit nangis, sakit sepanan, ya, Indonesia. Ada yang bangun. Nah, tahu. Ring pamilet pidato sareng pamilet festival.